Нурзаман студиясы тартуулайт. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane a masterpiece. Oh my love, I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down till we're dead and buried, on the edge of your knife, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so wild of the ordinary. You got me kissing the ground of your sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found hopeless hallelujah on this side of heaven's gate. Oh my life, how do ya breathe and take my breath away? At your altar I will pray, you're the sculptor, I'm the clay. Oh my, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down till we're dead and buried, on the edge of your knife, staying drunk on your vine. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so wild, the ordinary. You got me kissing the ground, the sanctuary. Shatter me with your touch. Bismillahirrahmanirrahim. Şu köpten kütken gün gelip şu Ukağız Kenjebek menen geliniz Madinanın başka şu ülpet toy olup atat. Şuğa elden bata alıp bereli. Şu bata bugün toy olup atat. Ne deyiz şu baktılуу olsun, karmaşkan kolдар üzülbösün. Eldin jakşı kütken üyülerinden bolup jüre bersin kalayбыз. Bugünkü toyubuz şu жогорку деңгээлде өтүп, Кенжебай менен келинибиз Мадина бактылуу болсун. Кармашкан колдор үзүлбөсүн. Амин. Аллах. Şu көптөн күткөн ниет кылып жүргөн ака ниетибизге жетип, той баштадык. Эң кичинекей укабыз Кенжебай, келини Мадина өкө бактылуу болсун ака. Кармашкан колдор эч качан үзүлбөсүн. Дайым түбөлүккө кармашып, үйдүн көркү, төрдүн көркү болуп жүрө берсин ака. Дайым жакшылыктарда, тойлордо ойноп күлүп жүрүсүн ака. Эч качан жамандык көрүшпөсүн. Мындан кийин дайым жакшылыктарда жүрүсүн. Бактылуу болсун. Şu эл журтума рахмат, тууган уругума рахмат. Шуна той башталды ака, бүт нерсе бүтүп кетип атат. Сизге рахмат ака. Бизге ушун чагылдырып, şu ака тынччылык болсун, заманыбыз тынч болсун, биздин үйүбүздө дайым жакшылыктар болсун, тойлор болсун, дайым жакшылыкта бир туугандарым менен, тууган уругум менен чогуу жүрө берейин ака. Şu майыл ака, заманыбыз тынч болсун, дайым жакшылыктар болсун, эч качан жамандык болбосун, тынччылык болсун ака. Şu Кенжебай менен Мадина бактылуу болсун ака. Кармашкан колдор эч качан үзүлбөй түбөлүккө кармашып, турмуштун өйдө улдыйына чыдап, бири-бирин сыйлап, урматтап, жакшы бактылуу жаштардан болсун. Өздөрүнөн кийинки муундарга үлгүлүү жаштардан болсун. Амин. Şu Kenjebek укабызды үйлөп атабыз. Атам менен апамдын бир эң жакшы şu тилеги, эң кичинекей баласы Кенжебиз. Алла таалама керек экен алып кетти ата энебизди. Ушуларга ата эненин ордуна ата эне болуп биз дагы сүйүнүчүбүз койнубузга батпай ушу тоюбузду өткөрөлү деп жакшы ниетте не кылып отурабыз.
Sizlerге дагы чоң рахмат. Ушинтип чагылдырып, элге журтка эме кылып. Ушу экөө эң главный бактылуу болсун. Ден соолугу чын болсун, өмүрлөрү узун болсун, эки жак сыйлаган жаштардан болсун. Ошо ар бир үйлөрдө ушундай тойлор болсун. Ар дайым жакшылыктарда ушу тойдун актасторкон үстүндө эле жүрө берели. Ушу ден соолук главный указ келинибиз менен бактылуу болсун. Амин. Мына эми бүгүн ушул ак тойду баштап отурабыз. Иним Кенжебек жана келиним Мадинанын ушул тойлорун бүгүн баштап отурабыз. Ушул ука менен иним менен келиним бактылуу болсун, бар болсун, көп бала чакалы болсун. Ойлогон ой максаттарына жетишсин. Ушу канчалаган элди бүгүн чакырып ак тойду баштап отурабыз. Ушул тойду бүгүн жакшы өткөрүп, жакшы келген меймандар жакшы күзөтүп алайлык. Ушул эки жашта бактылуу болсун, эки дүйнө бактылуу болсун. Тура эмес болуп калды. Анан ушул бактылуу болсун, бар болсун, көптүн катарында көп бала чакалуу болсун, эки дүйнө бактылуу болсун, келечектери кең болсун. Ошо ата менен апам да бүгүн болгондо жакшы болот эле. Баягы бул жагы Алланын буйругу экен. Алланын буйругуна баш ийебиз. Ушулар болгондо бүгүн андан да сонун болмок. Меймандардын баардыгын бүгүн жакшы узатып алайлык. Жакшы узатып, жакшы күзөтүп алайлык. Жакшы өткөрүп алайлык. Ушулордун жоктугун билгизбей, ошо бир туугандарым менен мына абалары, эжелери, тууган уруктарыбыз бар экен. Мына бир туугандарым бар экен, Кудайга шүгүр. Ошолор менен ушу тойдун бүгүн ынтымачылык, биздик менен жакшы өткөзүп, тойго келген меймандарды жакшы узатып, жакшы күзөтүп алайлык, жөнөтүп алайлык. Ушул иним менен келиним бактылуу болсун, өмүрлөрү узун болсун, өштөрү жайык болсун, келечектери кең болсун, көп балалуу чакалуу болсун. Тилеген ой максаттарына жетишсин. Ушу көптүн катарында бар болсун, бай болсун, ар дайым ден соолукта болсун. Эң башкысы экөө бактылуу болсун. Амин. Аллаху акбар. Ошол үй базар болуп, туучулугу өзгөчө шанга толуп. Азыр кайда бир тууган асылдарым, жүрөм барын сагынып куса болуп. Бир тууганым таянар асылдарым, kimi biz ar tarafta bagıt alıp, azırakta yeni bolup kalgansılar. Asıl jarlı hübülödün bakıt tapıp, bir tuğanın tayanar asıldarım. Asqa soğay bel bolor çakındarım. Karanılar dem bolup kayda jürsöm, amandığın tileymin barыңardın.
Эми не дейбиз айналайын туугандар, кагалайындар мына бар экенсиңер тууган уруктар, үкөлөрүм. Бүгүн ушу кенже балабыздын үйлөнүү үрпөт тоюна мына камданып атабыз. Алла таалам ушу балабызга да узун өмүр берсин, бакытталай берсин, алган жары менен түбөлүккө колу ажырабасын дейбиз. Ушу балабызга узун өмүр бакытталай тилеп, тойлордо урук туугандар бирге болуп жүрө берели. Ак тойлор боло берсин, тойлордо топурап тууган уруктар, дага жыйын, балдар, кыз-кыркындар жүрө берели. Amin. Gibisi gence balağımızın toyu olmaktır. Bunu şu toyları toy olasın. İki yaş baktırlığı olsun, karmaşkan kolları üzülmesin. Ardayım şu arkasın balağız, aldın mallasın. Hiç kaçan esersen kember var. Ömürler uzak olsun, ölüşler zayıf olsun. Amin. Allah akbar. Birinciden ne diyeceğim şu kence, aynen keteyin şu gelin balakım, karmaşkan bolunlar beken bolsun. Ardayım şu baktılуу olgula, bala çakalуу olgula, iki jaktı teң sıylagan, jakşı jaşlardan bolgula aynan keteyinlerim. Oşondoy эле daha bir kıstırma kılıp keteyin şu Gül Jigit, Tölöş, Biki aynan keteyinlerim. Sizler daha şu baktılуу olgula, bala çakanlar menen oynop gülüp жүрgüle. Bundan buyagana jalan toy bolsun. Toylarda oynop gülüp жүрө berelik. İki yaş baktılуу olsun. Amin. Amin. Allah var. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala'ga çeksiz maktalar olsun. Peygamberimize salam salavatlar olsun. Buna bugün uyumuzda toy eken şu kence iğnimdağı algan jarım menen baktılı, jakşı, bakvat yaşoonu Allah'ım nasip etsin. Ne tilegen bolsa tilegen oy maksatını Allah'ım kabul kılsın. Şol bir tuğandar, ülkelerim, karındaşlarım, bardığınlar densolukta olgula, ömürlü olgula, şu en şunda ile jakşılıktın günlerindeler şu 5 günçü dünyada sizin bizim ben жүрө bereli. Amin. Bak versin Allah. Ne tilese tilegen olmaz. Ne deybiz aynan keteyinlerim. Bunaki toylor bolup atat, şu toygulanı versin. Keke sen dağı algan jarım menen baktılуу olukam. Mundayma toyga geleylik aynan keteyinlerim. Ben mit bolganda başkaça bolat ele. Seni üleyin dep жүрөм ol dem. Da buyaka jakşılıklar olasın aynan keteyin. Toygulanıp bundan hiç zamandık görme. Endi yıl şu maldarda beşik toylarga köp olaylık. Oşa yerде mına kızlar, uulдар aynan keteyinlerim. Baktılуу olgula algan jarlarına teڭari. Sen de aynan keteyin daima şunda elden kızmatın kılıp жүрө ber aynan keteyin. Daima şu uyga toylar bolsun bundan beri toyga geleylik. Amin. Oh
keke balabızın Ülönümüzde toyu bolup atat. Şu balabızga şulardı çok etken buna tuğandırık. Ağalarına, ecelerine, kardeşlerine nimet ve rasul getiriyoruz. Allah Teala'm şu olanın algan jarımenen koşu konu tüyürük olsun deyiz. Ömür bak olsun, örüsü jayık olsun. Din sağlığı çın olsun. Allah Teala'dan tilegen tilekleri orunlarlar deyiz. Aktoyun menen balam. Toylar toyga ulanıyorsun. Kala keke. Hayır. Şu balda. Adam yaman ne atın Muhammed. Menen baktılı, ömürlü olsun. Havalar menen, ağlar menen, baktılı, bala çakalı olsun. Başkan yollarını Allah Teala olsun. Yarkın olsun, cayık olsun, ömürlü olsun, geleceği gen olsun. Amin. Kala keke merak ya. Benim patam yaman. Ulan senin için toygun ol falan da Ecem'in niyeti varlar da tadır. Bilmezsem niyetine cetti adam bilmezsem 2-6 sene var. Bana şu Allah'ın paşaları baktulu oldu da baktulu olmuş yaşa. Ben tileğim şu. Amin. Oy vallahi. Keke birincilim ne deyiz balam hem sağa baktulu ol. Aynen kalmaşkan kolunlar üzülmesin. Tüylüge baktulu ol bula. Ana oşonda öyle dostları aynan keteyin derim. Bariңar baktulu olgula, den soğluңar çın bolsun, ömrüңөр uzun bolsun. Tınç aman oynop gülüp barıp kelgile. Amin. Allahu Ekber. Allah Teala'ga çeksiz maqtawlar bolsun. Şu peygamberimize salam salavatlar bolsun. Şu kence dağı bugün mına şu toy bolup atat, oşol toy dağı jakşı ötüşüne Allah'ım özü jardan bersin. Kudayım bak bersin, algan jarı menen jakşı bakvat joşonu nasip etsin. Şu bargandardagı tınç aman jakşı oynop gülüp barıp kelgile aylanayınlar. Kudayım özü jardan bersin. Şu iyişiңerde iyilik bolsun. Özüңөрgө den sooluk bersin Allah'ım. Şu kekeyem baktulu, jakşı bakvat joşonu jasasın Allah'ım. Adam toyda Edeyizem. Bugündü kança güttük ha. Şu yukan baktılı ol. Karmaşkan ol, üzülmesin. Tüylüktü, bala çakalı ol. Şeyde dostlarың menen şu sarlaqtagı tuğanlarың menen tinç bol. Şeyde dostlarың menen katlaşkan jakşı dostlardan bolula. Ne deyiz ağa? Şunday ak toylar bola bersin, bundan keyin har daim toylar olsun. Jakşı. Amin. Şu yerde toylar olsun. Gece baktılı oldu. Karmaşkan kolun artı bölüktü olsun. Nur safanın arbayı saldı olsun. Ve soğukta oğula dostlarım önütümaktı ol. Bir tuğandarım önen sıyırmaktı ol. Amin. Barına den soğuk işleyen işine iyiliğe. Şu toyuz tınç aman ötüp etsin. Jakşı var, jakşı oynap geldiler. Jaka. Köpten kütkön Adam toy toy atabız. Ya çatağımız. Seni gör ben bir olsa. Dostlarım, ağalarım, tuğanlarım, daim jakşılıklar olsun. Şerde alakayıp turgan olsun, baklı olup hem. Hiç kaçan jamanlık olmasın ha. Daim jakşılıklar olsun, amin. İyi sen niye? Önce, kam, kuşboğun büyük olsun ha. Karmaşkan oğlum her daim iki dünya baklı ol kam. Sen men biz sımıktanabız. Şu Allah Teala'nın buyruğu iken ata-enemiz şunça çoğaytıp şu derejege jetkirdi. Nerez bardık nersege razыбыз. Bardık Allah'dan. Şu her daim toyun üstünde jakşılıklarda katlaşıp ne de aksakal, avalar, ejeler bardığыңар her biriңерге ушундай ак тойлор болсун her bir үйдө. Бактылуу болуп калган дагы bir жолу ден соолук. Amin. Ha ben bir jaka bir patar koy. Jaka bir patar. Kutcan Aktoyul'da geldi. Şunu esen aman, ıkmaçılık menen, bilimdik menen, jakşı ötkөрüp alaylık. Uşul gece tayız, gece ökmen, makinada baktulu bolsun, bar bolsun, köp balal çakalı bolsun, ömürler uzun bolsun, örüşte jayık bolsun.
Бактылуу жаштардан болсун. Дагы көп тойлор болсун. Кудай кааласа да ушул сиңдилерим, бир туугандарым бар экен мына. Тууган урук абаларыбыз бар экен, ушу тойду баштап ушуну жакшы өткөрүп алайлык. Ушу 2 жаш бактылуу болсун. Көп балалы чакалуу, көп жашашсын. Амин. Дейбиземе ушу тойлор тойго улансын, айнанайындарым. Кеке ушу бактылуу бол, алган жарың менен түбөлүктүү бол. Көп бала чакалуу бол, Кудай. Ул кыздарды берсин, сайдыкка ул кыздарды берсин, айнанайын. Алган жарың менен түбөлүктүү бирге бол. Бу жерде досторум, мына балдар, айнанайындар баарыңарга рахмат. Туган уруктар, кыздар, балдар, айнанайын. Айла жок ата-энени баарыбыз эле өткөргөнбүз. Эми силерге берсин ден соолукту, өмүрдү берсин. Баракесиңер мына жаркыратып, жайнатып бар жокту кылып атасыңар. Аллах ыраазы болсун. Төлөш баарыңарга кеке Гүлжигит өмүрүңөр узун болсун, айнанайын. Тойду жакшынакай кылып өткөрүп, бүгүн тойду тойлоп, ойноп күлүп келели. Силер эми жакшынакай болуп барып келгиле, айнанайын балдарым. Балдарым мына улуун урматтасаңар, кичиден сый көрөсүңөр. Бүгүнкү ошо кенже балабыздын тоюна келип мына турасыңар. Миң мертебе рахмат. Жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кызыр болсун. Тынч эсен менен барып өзүбүздүн музыкант балабыз турат. Жакшы алып барып, жакшы ойнотуп бер. Ак жол балдарым силерге. Амин. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Катя черный дыммер, дымми, папа in the building, Микуши мозги мне. У нас тут своя хроника, уличная лирика. Вот такая азиатская эстетика. Катя черный дыммер, дымми, папа in the building, Микуши мозги меня. Не волнует критика и вся ваша политика. Это моя азиатская эстетика. You know what it is, bro. В моем рэпе нутро, оно летит в микро. За мир и добро. Мой стиль дзюдо, бросаю через бедро. Я побеждаю умом, это чистый бон. Ты знаешь, кто я знаю, кто есть кто. Я в обойме всегда, несмотря ни на что. Звонки на мой телефон, отвечаю не всем. Не говорю много слов, только по делу алло. Люди пишут мне смс. Двигателями тут у каждого свой интерес. Концертные залы подняты руки до небес. Неважно где, устроим лютый замес. Катя черный дыммер, дымми, папа in the building, Микуши мозги мне. У нас тут своя хроника, уличная лирика. Вот такая азиатская эстетика. Катя черный дыммер, дымми, папа in the building, Микуши мозги меня. Не волнует критика и вся ваша политика. Это моя азиатская эстетика. Жизнь всегда в движении, я не могу взять перерыв. Сотни треков, лишь аперитив. Мои люди должны быть сыты. Вот моя единственная мысль. Я всегда иду вперед, это имеет смысл. Сам себе рисую свою жизнь, скручиваю особенный ритм. Я выдыхаю реализм, выстраиваю четкий механизм. Wa-da-da-dang, эй. Listen to my 9mm go bang. Wa-da-da-dang, эй. This is Uluk Manapo. Wa-da-da-dang, эй. Listen to my 9mm go bang. Wa-da-da-dang, эй. This is Uluk Manapo. Катя черный дыммер, дымми, папа in the building, Микуши мозги мне. У нас тут своя хроника, уличная лирика. Вот такая азиатская эстетика. Катя черный дыммер, дымми, папа in the building, Микуши мозги меня. Не волнует критика и вся ваша политика. Это моя азиатская эстетика. Эстетика, энергетика, генетика. Эстетика, энергетика, генетика. Yeah.
Ellerimin faizsiz sizsiz
Karındaş
Almaş oturuyoruz. Girip Oy, bak çok güzel. Güzel batıyor. Sizler geldiniz, böyle gelmesin buraya. Başkan yolun ışıdır olsun, yoldaşın arkızır olsun. Ardayım, yaşlıkların üstünde cürgüle. Ardayım üstünde, toyların üstünde cürgüle. Ne tilesene tileğine recetkile. Allah talam kolda, jakşı varıp, jakşı gel oynayıp cürgüle. Ardayım, kaysı jerge varsan adam, onun oğlu. Anam baktım oğlula, baldarım. Ardayım, baktım oğlula. Onun oğlu. Başarıda mısın oğlum? Öldürak kişine çılgına yeme. Cengeler yok. Bak yola deli olsun. Vallahi alıp kalırsın. Bize başka hafta Onda emekler canım. Kovarçı bergile. Güyola onlar çayda kolarçı çoğu gene. Tamam. Urgap kettik, kayra judurttum yani. Koyup durun istersen. Ertele değil değilsin ya, ertele gelmesin. Emul da var ertele. Ya ertele hemen olduk da azıcık. Şu eşkile çıkacak anda olur mu? Çok da olur. Onun da eşkile olur. Eşkim burada var. Kemelerdi ki. Doğru ciddi ki. Ayaktan geldi. Bandırayım diye. Şu magokşa başta cüret bir şey mi? Ne oldu bu? Çocuk et. Uçaksın. Maruz çıkacak var. Sol tarafta mı? Tersin orada. Yarın nalandık biraz yarın. Şunları bazen sol balıkçı da. Aldın ötürü. Мали işte. Isırıkta yaşlar bizim dağlar. Gelmeye kaldı değil öyle bir pasta. Evet, mısır mı? Sıradan daha böyle asasar akşamlar. Adam kapas çok böyle. Yola böyle asalım böyle ısırıktı. Şirin. Nereden? Ne yiyeyim? Şunu açalım. Murat Aksay. Murat orada. Murat orada. O ne kaçırma. Aka ben tuvalet bile çıkmıyordum. Az girgendeydim. Isık içilir bozun yüz bu. Hava var o. Nova çiple de olsun ölçeceğiz. İsteyen Nova çay içelim. İşte gene başla Nova çay içelim. Ağa birinci samalı böyle bunu çay içelim. Şirin bak da şirin çay içelim. Çabuk bir eğlen bir sıra. Oğlum yemeği bilmeyin. Cenge var. Çaydan buradan reyne bağlı. Yalanız cephe ulaşmıyor lazım. Yalanız hadi fazla mesaj. Koru benim, koru bana.
Çay kuyum alasın. Canım dost bizden teyle karışın ve sen aldın alır. Cengiz Han'ın özünden işini görüşürüz. Sonunda kaynak çeşme de kişiye. Sayısı olur gerek sayısı. Kran soğuk olmaz mı çay? Çağırın da. Oy üstü yüzüne çöldürüyor da narraktan da koydum la bunu sözsüz koyuyor içeri. Alır gider cepkende cepkeden koyarlar. Bet ısı gitti tam. Maylandan sındırıp, denir alır bile. Birinci silah sındırıp veretti olsa. Çayda koyuyor, manda sındırırsın herhalde. Kesinlikle daha bir özcek şalbayız. Biraz şuna tutuşuz. Yaşlar mesle çok. Yaşları oturup duralım. Asay. Şimdi nerede cengiler çok tarta tokşak. Bol bol da gel gel. Biraz cılgılar mı? Kalk gelin. Tamam alır. Niye bu desteği gelisini alırsın? Başınız kanana. Hazır gelip kaçta dasturkunda bak. Aynen madine baktığı olsun. Alalı çakalı olsun. Özlerimi özler koyuşup. Daim yüzden çılmaya ketpey. Dostlarımмен тең арып birbirine сыйлашып жақсы жаштардан болсын. Қайным менен Мадина бактылуу болсун. Эки дүйнө камашкан кулдар үзбөй. Бала чакал болсун, ушу достор менен чогулуп, ак дасторкондо дайыма чогуу жүрүшсүн. Туз менен Айшыбыз бактылуу болсун биринчиден. Кармашкан кол үзүлбөсүн. Көп балалуу чакал болуп, ынтымакта өмүр сүрүшсүн. Эки жакты тең сыйлаган ошо. Ата-энесин, досторун, тууган урugун сыйлаган жакшы жаштардан болсун. Ушул күнгө жеткирген эң оолу Алла Таалага мактоолорду айтайлы. Ушу досубуздун дагы пешенеси ачылып, бак ачылып отурат. Кеч болсо дагы жакшысын берген болсун. Кармашкан колдору түбөлүктүү болсун. Жараткан пенделерине кандай жакшылыктарды жараткан болсо, ошолордун баарын ушуларды кем кылбастан ушуларга жеткирсин. Дүйнө акыреттин эң жакшы жакшылыктарын тилейбиз. Бала бакыралуу, небере чеберелер жакшы үлгүлөрдөн болушуна тилектешпиз. Ар дайым жакшылыктын үстүндө бири-бирин сыйлап, эртең акыретте дагы эстей турган күндөр жашоо өтүштөрүн насип кылсын. Амин. Дүйнө акыреттери келечеги кең болсун, дүйнө акыреттери абат болгон болсун. Эки дүйнөдө бирге жана бактылуу болушсун. Балдарым, кыздарым бактылуу болула. Өмүрүңөр узак болсун, ден соолугуңар чың болсун. Балалуу чакал болула, өнүп өскүлө ошол жерден. Ар дайым кармашкан болгон ажырабасын. Алладан не жакшы тилектериңер болсо, Алла Таала тилектериңер кабыл кылган болсун. Өмүрүңөр узак болуп, дайым ушу бизди сүйүнткөн эки жакты тең караган жаштардан болула балдарым. Ооруңарды тең көрүп, жеңилиңерди ортодо билген жаштардан болула балдарым. Ар дайым бактылуу болула, өнүп өскүлө. Кудайдан не жакшы тилек кылган болсоңор, тилектериңерди кабыл кылган болсун. Сапарыңар байсалдуу болсун. Ар дайым ушу ден соолукта ойноп күлүп, ээрчишип, бизди сүйүнтүп жүрөрлөр балдарым. Эмне дейбиз? Биринчиден кенже менен Мадина бактылуу болушсун. Ушул экөө кармашкан колдору түбөлүккө болушсун. Канча адам ушуларды бактылуу болсун деп дуа тилек кылып атат. Кудайдан болуп ошо аткарылсын. Сапарлары байсалдуу болсун. Бирин-бири сыйлаган жаштардан болуп, бизди сүйүнткөн күйөө бала эмес бала болсун. Кызыбыз дагы ал жерге кыз болуп өздөрү менен өздөрү сиңип бактылуу болсун, көнүшүп. Эки жакты тең караган, эки жакты тең сыйлашкан кыздар, балдар, күйөө балдардан, келиндерден болсун. Эки жактын кудалары дагы 1000 жылдык кудалардан бололу, сыйлашалы, сырдашалы, талашканыбыз сый болсун. Ушу канча күндөн бери жакшы тилектер айтылып келет, ушу баардыгы кабыл болсун дейм. Мадина кызым бактылуу болуп барган жерге бактап, өнүп өсүп көп бала болду.
Karmaşmama üzülбөсүн. Sevgili baktı olla. Sizlerin көңүлүңөрдү арзы болсо көтөргөн аракет кылайын. Жакшы чамала билгендер болсо кошулуп бошто отуруп.
sağa ay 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 acelemin sandı sana sözsüz sevdim ay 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 ötekine de sevdir seni hiç kesin olmadı. Madina kızız, bargan jerinden baktapsın, ömürlü olsun, koşkonu menen koşagarısın. Oşa jerde süýüktүү gelin bolup жүрsün. Bizge dagы kıymalabız süýüktүү, sыймыктуу kıymaldarыбыздан bolsun. Etegi tolo bala bolsun, eşigi tolo mal bolsun. Uşulardын karındaşılıktın aldında yüzleri jarık. Daima jakşılıktın üstünde oynop gülüp, sözlerinden göbeyişip jüre bersin baldarım. Baktılуу bolsun, kudalarda şirin şirin kuda bolgular bir-birine. Jakşılık kalayım bardığına. Madina kızımız menen kenje oğlumuz baktılуу olsun. Bizdeki maksatlarına жетsin, asınerge büyündü, yaşlardan bolsun, iki jakşı sıylagan. Dilege maksatlarına жетip, ömürler uzun bolup, bala çakalı olup, oynayıp, zamanı görüşmesin, daima tasaponu jayıp, çayı kaynalı olup, İngilizce gelip, sıylaşıp yürüsün. Uyanayım ben. Kana dasturkan uşun kapaya koydum. Kocamda yaşlar. Bula boşun olsun. Koylar tutmasın, kudağdaylar. Aman bolurlar, tinç bolurlar, sıyırlar. Başköz bolurlarga. Sen tutasın da bıraktırdılar. Çok cayip çalışkan Ulan car sazını var. Benim gelin vakti olsun, gece oynayalım hadi la. Çakal olsun, göt yaşasın. Ömürler uzun olsun, görüşleri zayıf olsun. Şu aldım kız, kereklikte aldım kız yaşlardan olsun. Gidesin şu bugünkü toyunuzdağı jakşı tırşık menen, jakşı nemelerden ötüp ketsin. Jakşı ötközüp alaylık, şu toyga kelgen bardyk mehmandardy, bardyk tuğanlıktardın bardığın jakşı uzatıp alaylık, toyubuz jakşı ötsün. Toylar bolsun daima. Toy jakşı ötsün. Tinç aman ötkür olaylık. Jayılganda sırkınlarım daima toylarga jayılsın. Şu jakşı günler bolaversin. Toylar bolaversin. Bugün baldarımızın toyunda oturabız. Şu iki bala teң ayındağı yaşınakay olup jakşı übülülerde çoğalgan balдар ele dayımın buyruğu menen eki baş koşup jakşınakay olup toylarını ötkörüp oturabız. Ayılımızda bir übüle fayda oldu. Mamleketimiz bir übüle menen toluktaldı. Oşonday jakşı ülgülü übülülerden bolup jürebersin, bala çakalı olsun. Eki jakты teң sıylagan jakşı жаштардан болуп чыксын, алдына койгон максаттары арымдуу, кадамдары жакшы ташталган, максаттуу жакшы үй бүлөлөрдөн болсун, бала чакалы болуп, ошол алдыдагы ата-энелердин, тууган уруктарынын жолун жолдоп, ошолордон үлгү алып, ошолордой болуп бир жакшы үй бүлөлөр болуп чыксын. Эми могул жерде отурган кудагыйлар,
Эмне тилесеңер Кудайым тилеğиңерди берсин, балдарыбызга жакшынакай сөздөрдү айтып атабыз, ошолорду Кудайым кабыл кылсын. Дайым эле жакшылыктарда, жакшынакай жайып тастыргандордо жакшы сөздөрүбүздү бири-бирибизге атап, арнап, сүйүнүчтө жолугушуп, тойго болобуз, бүгүнкү тойду жакшы өткөрүп алалы. Дайым эле жакшылыктар болсун. Жақсы жақсылық болсын, заманымыз тыныш болсын, ошо балдардын келечегине өзүнө көбөйсүн, бир мамлекет болот. Амин. Амин, апа. Кемпек чапандарды жеп чогубуз менен болот. Амин. Рахмат, тыныга да ушинтип элдин кызматын кылып, ушундай бардыгына кызматын деген максатыңа жетет. Амин. жүрө берсин. Senin üylerinde de toy olsun, senin üyüne de var, uşitip, mınake baldarız, dağı mınake, nime olup atat dep. Oşo günler ötürdeyle. Айтқаныңыз келсін, айтқаныңыздар келсін. Не деймін, ушу Алла Таалам не пешенеңерге жазса, бәріне жақсылықтар жазсын, Кудайым жақсылықтар болсын, не тілесіңер, тілегіңерге жеткіле, ардайым жақсылықтардың үстіне жүргіле, заманымыз тынч болсын, қалай қалып жұмара жұртымыз тынч болсын, анан кейін балдарым сілер, анан біз тынч болайын, бала чакалы болуп, өнүп өсүп, тилөө максаттарыңарга жеткиле. Ардайым жакшылыктардын үстүндө жүргүлө, гүлүп жайнап, тойлордун гана үстүндө жүргүлө. Балдарым сый көрүп, силер да ушул мынау алдыңкы жаштарга окшоп, сыйларды көрүп, сыйлашып жүргүлө бири-бирин ардайым. Ошо мына кызмат кылган келиндерге рахмат, эки күнүн бери достору, кошуналары, Алла Таалам буйруп насип бардыңарга ушундай тойлорду насип кылсын. Анан кийин ден соолук бардыңарга. Aya şu ülkelerime, boşuna olan tuvalım da, den sol. Fatağa gelip koyalım. Esnası maçtan arka sallalım. O, şart sallalım. Sıcalar koymayacak. Yıkılan sen. Başlayın saat kes. Bütün köyler gerek. Çok paketler var mı gençlerin? Az tavaylı. Götürelim mi? Şu meydana gidelim. Hemen götüremez mi bunu? Ama diliyle çekin. Allah paket gene sabah. Paket verin az. Anneler paket aldı koysun. Naga naga vur. Afiyet olsun. Naga naga batış götürelim. Ey Seyit gerek mi? Taşla vur. Masa bekti. Daha bir paket Katarla cürüyorum. Ya karap karap da sallama ne oldu çıkar. Karap karap da sallama. Ne oldu orada? Bola, mamanda kalayım mı? Orada karaplarına çıkayın ha. Karap karap da. Allah
Oy adaşıp ketesler mi esep lazım? Men. 8 kıl bergile. Bana jıl var. Biz uçup hala koyduk koynayın 4 gün geldi. Siz sözünüzden Ama niye jıl var? Hayır emek oldu. Aynı özgürmüş değil mi? Ana. Thank you.
Sizdeydim çıksa, bakkal var o kırgızda. Sizi görüp kızınızı aldım geldim. Saltısıyla büyümüzü vardım geldim. Kızınızı verin. Sorarım size canım var. Kızınızı verin. Akbaşızge sözüm var, erkeğe özüm var, sözüm var. Canıma bakaraçı, canıma gözüm var, gözüm var. Sizi görüp kızınızı aldım, geldim. Saltısıyla büyümüzü aldım, geldim. Kızınızı beni Sevindir başın nazarım, kuyu balandım, balandım. Televizör sar beni rıcıtız. Nereye bak? Nereye bak?
Жігіттер жырғашы ким? Сауда кешке жоғалтыр, сауда кешкенің тағаны. Жырғашы, мен жаңа кел қойсам. Мон жас пара diyor hocam. Çeşmeyi dur, çeşmeyi dur. Onu atasına ver, atasına veresin. Yoluktur özün al. Yoluktur özün al. Ama atasına ver. Yoluktur özün al. Gence. Hadi lan gel. Anlatalım şöyle kim olursa. Atakan bırak oturayım. Size daha bana evinde uğruyla kız çağırıp şundan sonra ağır baldan bir şeyler yap. Uzun da vakit kala. Amin. O benim baldarım ne değil. Baktır oğlum. Kardeşim bekar olsun. İki capsız tengsiylerin dakşaşlardan bulunma. Emin baldarımla ki turmuşsun emesini görü ötesine. Bu degen öte uzak yolda baldarım şunu çalın bağla, çalıp bağla. Tinç bolgula, bala çakalı ol önü ösün şu dostlarım ortasında düzün ocak olup baktır otalaylı yaşlardan bolu. Концертер қаласын канализерда сөйлей тұрғандар қызыңыздың атасы қайта жүреді сөз кезегі сізде болсын. Nereye lan? Yemin baktın Allah. Karmaşkan kollar üzülmesin. Şu elin arasında dostlarımın, tuğanlarımın tinç bolla, aman bolla, baktı bolla. Kalda söküyorsa min yıldır Kudaylardan dolaylar o zaman. Var aga, nereye şu? Yukarı baktı olsun ha? Assalamualaikum, yaşlıkların oğulları. Balam kence, maydağızın götüren karmaşkan oğulları acı olasın. Allah'dan neye жақсы tilek kılgamasa Allah Teala tileklerine kabul kılsın. Şu dostlarına, tuğanlarına, ataylar, bir tuğanlarına bardı şu sizlerin жақсылық toylardı ümit kılıp, niyet kılıp kütüp oturacak da. Şularga şermen doğru koy. Balalı çakalı ol, ösüp, oşo үйдің tütünün bulatıp, şu bir tuğanlarına, ne jurtungardın yüzünü jarık kılıp, Ekor karmaşkan kollar acıma iki dünya baktım oldu baldarım. Allah'dan ne de жақсы tilek kılgan bolsa Allah Teala tileklerini kabul kılgan bolsun. Balalı çakalı ol, önü öskülü. Eki жақты тең сыйлаған insanlardan болу балдарым. Оларды жеңіл кылып, жеңіне тең бөлүнгүлү балдарым. Ынтымак болу, ар дайым бактылуу,
talaylı yaşlardan bolurlar. Amin. Allahu Ekber. Eki yaş baktı olsun, tilege maksatına jetsin. Daima oynap, gülüp, jayı tasakanda, yaşına olup, jadırıp, jaynap, bala çakalı olup, özürmün ösün, eki jaksı tek silagan, jakştaşlardan bolsun, dostlarlardan kem bolboğula, aşıp ketpegine, el ortası olup, oynap, gülüp, gülgülü, amin, Allahu Ekber. Ne deyizemi? Şu bugünkü şu uyulan atkan ilim gencebinin geldim aytına vakti olgular, var bolgular, ömürüңөр uzun bolsun, ölüşüңөр jayık bolsun, hiç kaçan kem bolboğular, kayerде olsun, kayerде жүрбөгүлө бар, жүрбөгүлө ден соолукта болгуlar, тынч болгуlar. Көп балалы чакал болгуlar. Бүгүнкү тойду жакшы өткөрүп алайлык. Бактылуу болгуlar. Akıl söylesin bakın. Akıl söyle akıl. Akıl. Gelinim Madina, gelince baktım okula ekledim. Baktım okta Amin. Amin. Da söyle tranlar Akıl söyle. Akıl söyle akıl. Dostlarına söyle. Assalamu alaikum jamat. Aqtoyning ko'ylari. Kenja qizimizni aytib so'yma qutlu olsun. Eki dünya baxtlı olurlar. Allah talam sizlerge bir şeyde aytılan bardı, qolat dilekler bardı, qabul olsun. Бүгүнкү toylarda aman esebe tüm жақсы oynap keldim. Aytып Maydana kızım, Kenjebek balam baxtlı olurlar. Hiç kaçan jamanlık görmüyorlar. Amin. Arkadaşlar al sakıldıran жолго да өрпөсөздөр ушу менен биз жыйылтабыз. Amin mallarım. Sapanlar baysaldı olsun. Жақсы oynap. Dostlarlardan жолдон avaylap ha. Oşu kafeye esen aman жақсы жетип үйлөрүңөргө аман эсен жетип алып. Ден соолугуңар чың өмүрүңөр узак болсун. Баарыңар достор дагы ушу Кенжени сыйлап, ушерде ызаттап жүргөн досторго дагы баарыңарга рахмат. Ден соолугуңар чың болсун балдарым. Өмүрүңөр узак болсун. Аллаху Экбер. Arkadaşlar aytkan tilekler kabul olsun deyli de iki жақсы toy менен узатып алалы. Кош келипсиздер. Загизге чыган деген кыздардын баарын кадыр алып Closure's all I need now that it's over. Cause I ain't over you. And I told you that I need time on my own, yeah. Now he's done for good. Don't try to hold me, it's making it worse. Oh, and don't try to kiss me, that ain't how it works. I need you gone. Won't be here to wait for my turn. You should know that nothing hurts like you do. I knew you were bad news moment that I met you. Yeah, I know. Oh baby, nothing hurts like you do. I'm crying in the bathroom, listening to sad tunes. Yeah, it's true. Baby, nothing hurts like you do. Yeah, I know. Oh baby, nothing hurts like you do. Yeah, it's true. Out of focus, can't see straight, the heartbreak got me frozen over you. And now I replay memories in my mind and all the moments I fell back to you. Don't try to hold me, it's making it worse. Oh, and don't try to kiss me, that ain't how it works. I need you gone. Won't
on my turn. You should know that nothing hurts like you do. I knew you were bad news moment that I met you. Yeah, I know. Oh baby, nothing hurts like you do. I'm crying in the bathroom, listening to sad tunes. Yeah, it's true. Baby, nothing hurts like you do. Yeah, I know. Oh baby, nothing hurts like you do. Yeah, it's true. Oh, nothing hurts like when you told me in the morning you've been having doubts. Now you love me down, but you don't love me now. Baby, nothing hurts like you do. I'm crying in the bathroom, listening to sad tunes. Yeah, it's true. Oh, nothing hurts like you do. В небесных голубых глазах я вижу ложь. Моя любовь, моя любовь. Вместо тысяч слов скажу тебе алло. Моя любовь, моя любовь. Дай-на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 . Дай-на-на-на-на, дай-на-на-на-на. Дай-на-на-на-на-на-на-на-на. Дай-на-на-на-на, дай-на-на-на-на. Дай мне огня, чтобы согрелась душа, да. Дай мне огня, но уже навсегда. Дай мне огня, чтобы согрелась душа, да. Дай мне огня, но уже навсегда. Опять молчишь, а я все понимаю, когда грустишь. То мир меняется, ведь ты нужней мне больше, чем все звезды. Ты мой рассвет, что дарит яркий свет. В небесных голубых глазах я вижу ложь. Моя любовь, моя любовь. Вместо тысяч слов скажу тебе алло. Моя любовь, моя любовь. Лед тронется, где ты моя бессонница. Сердце вряд ли склеится, когда вдруг расколется. И как тебя найти, когда расходятся пути? Но не забыть, не отпустить твой образ, голос твой, что будут жить всегда в моей груди. В небесных голубых глазах я вижу ложь. Моя любовь, моя любовь. Вместо тысяч слов скажу тебе алло. Моя любовь, моя любовь. Дай-на-на-на-на-на-на-на-на. Дай-на-на-на-на, дай-на-на-на-на. Дай-на-на-на-на-на-на-на-на. Дай-на-на-на-на, дай-на-на-на-на. Дай мне огня, чтобы согрелась душа, да.